Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifatullahi ta'ala. Mengenal Allah Ta'ala. Soal, malladzi yajibu fi haqqihi ta'ala? Bermula, apa saja itu alladzi yang wajib, ianya alladzi pada haknya Allah Ta'ala. Jadi soal ini pertanyaan, apa saja yang wajib pada Allah Ta'ala? Jim, jawab, yajibu fi haqqihi ta'ala 20 sifatan. Wajib pada haknya Allah Ta'ala oleh 20. Apa ianya 20 sifat? Jadi yang wajib pada Allah Ta'ala 20 sifat. Wahia, dan bermula dianya 20 sifat, al-wujudu, itu wujud. Sifat yang pertama wujud, arti wujud ada Allah Ta'ala. Wal qidam, dan qidam, arti qidam sedia. Wal baqa'u, dan kekal. Wal mukhalafatu lil hawaditsi, dan berbeda, bersalahan bagi segala yang baru. Wa qiyamuhu binafsihi, dan berdirinya Allah Ta'ala dengan sendirinya Allah Ta'ala. Wal wahdaniyah, dan satu esa Allah Ta'ala. Wal qudrah, dan kuasa Allah Ta'ala. Wal iradah, dan berkehendak Allah Ta'ala. Wal ilmu, dan mengetahui Allah Ta'ala. Wal hayah, dan hidup Allah Ta'ala. Was sam'u, dan mendengar Allah Ta'ala. Wal basaru, dan melihat Allah Ta'ala. Wal kalamu, dan berkata-kata Allah Ta'ala. Wa kaunuhu ta'ala qadiran, dan bermula keadaannya Allah Ta'ala itu yang kuasa. Wa muridan, dan itu yang berkehendak Allah Ta'ala. Wa aliman, dan itu yang mengetahui Allah Ta'ala. Wa hayyan, dan itu yang hidup Allah Ta'ala. Wa sami'an, dan itu yang mendengar Allah Ta'ala. Wa basiran, dan itu yang melihat Allah Ta'ala. Wa mutakalliman, dan itu yang berkata-kata Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.